Luke sut Kipana Thupha bung 23. Pilat anga Jesu. Chang 1. Chuin mipi kikhom chengse chu akipatdoh un, ama chu Pilat henga akaitauvin ahi. Chang 2. Chuin ahehse pan un, Hichepa hin keima Christa leng kahi, tia Kaisar kaipeh ding akhama, kavaiyu apuiset kamanui, atiuve. Chang 3. Chuin Pilat in adongin, Nangma Judate lengpa nahim? ati. Ahin aman adonbut in, Naseikhai, ati. Chang 4. Chuin Pilat in thempu pipu ho le mipi jah a, Hichepa chunga khansetna imacha kamupoi, ati. Chang 5. Chuin amahon ahapan cheh un, Hichepa hin Galilee gama kipanin hiche kom geijin Juda gam khotina ahil le ahil len mi jouse achohnoh jin ahi, atitauvin ahi. Herod anga Jesu. Chang 6. Chuin Pilat in Galilee thu ajah phat chun, Ama hi Galilee mi ham? tin adonge. Chang 7. Chuin ama chu Herod thuneina gam mi ahi ahet phatnin, Herod henga agasol tan ahi. Ijeh inem itile hiche laiya chu ama Jerusalem a uma ahi. Chang 8. Chuin Jesu amu phat chun Herod akipah lheh jengin ahi. Ijeh inem itile aman athu ajah jeh a, sotna pat ama chu mu atup ahitan. Chule melchihna avetsah khat tou mu ding kinem lheh ahi. Chang 9. Chuin Herod chun thu tamtah adongin, ahivangin aman imachan adonbut poi. Chang 10. Chuin thempu pipu ho le danthu sun ho adingun ama chu aheh heh jengun ahi. 11. Chuin Herod le asepaiten nahsahmo le elnopnan abolun, pon loupi asilpeh un, Pilat heng lama asol kit tauve. 12. Hiche nitah chun Herod le Pilat akihou thei lhon tan ahi. Ijeh inem itile chuche masanga chu kidou jing ahi lhone. Jesu tha dia athu atan u. 13. Chuin Pilat in thempu pipu ho le vaipo ho chule miho chu akou khomin ajah uva, 14. Miho apuisei tia hichepa hi kahenga nahin kai u ahin, veuvin, keiman amo amo lou phatechan na-angsung uva kapatep in, achunga themmona kamupoi, nanghon nahetnau thudol a chun. 15. Herod jengin jong amupoi, ijeh inem itile aman kaheng uva ahin sol kit tah hi. Veuvin, athina theilom imacha abol loupi hi. 16. Hijeh chun keiman bolgim ingting lhadoh tange, ati. 17. Hiche kut sunga chu amaho chu mi khat alhadoh peh ding mong ahi. 18. Ahivangin amahon thakhat tah in asamun, Hichepa hi sumangin, Barabbas neilhapeh un, atiuve. 19. Ama chu khopi sung chohnoh jeh le atoltha jeh a songkul a kikhum ahi. 20. Chuin Jesu chu alhadoh nom jeh in Pilat in ajah uva thu asei kit in, 21. Ahivangin amahon ama chu thingpel a khenbeh in, thingpel a khenbeh in, tin asam tauve. 22. Chuin aman athumveina in, Ibol in em, hichepan ipi suhset anei em? Keiman thina theilom ama chunga ima kamupoi. Hijeh chun bolgim ingting lhadoh tange, ati. 23. Ahivangin amahon aw sangtah in ahahsap cheh un, thingpel a akhetbeh teina dingin athumun. Chuin a-ogin un aneh jou jotai. 24. Chuin athum bang uva bol dingin Pilat in thu alhuhsah tan ahi. 25. Chuin aman khosung chohnoh le toltha jeh a songkul a kikhum athum pau chu alhan, Jesu vang chu amaho lunggot banga dingin apedoh tan ahi. Jesu thingpel a kikhetbeh. 26. Chuin akaimang phat un gama hung kon Sairin gam mi Simeon amanun, Jesu nung lama pu dingin achunga thingpel chu angamun ahi. 27. Chule mihonpi atama tam le a-op chumchum a kap numei mipi nasatah in anung ajuijin ahi. 28. Ahin Jesu akiheijin ajah uva, Jerusalem chanute, Keima neikah hih un, nangho le nachateu ding joh in kap un. 29, ijeh inem itile veuvin, aching ho le chavop khalou naobu chule naonoi chepsah khalou ho anunnom ui, ati dingu hitobang nikho chu hunglhung ding ahi. 30, chutengle amahon mol jah a, neilhuh khum un, atiuva, lhang jah a, neikhu khum un, neisel un, ati dingu ahi. 31, ijeh inem itile amahon thinghing bon hitia abol ule thinggo i aloda dingu ham, ati. 32, hichea chun amatoh thatha ding akhang gilou adang mi ni jong apuijun ahi. 33, chuin lugu atiu mun chu alhun phat un, ama chu thingpel a akhenbeh un, chule akhang gilou teni jong chu khat ajet lama khat avei lama akhenbeh un ahi. 34, chuin Jesun, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahepouve, ati. Chuin avang akiveuvin aponsil chu akihom tauve. 35, chuin miho chu adingun ave jingun ahi. Chule vaipo hon jong anelpeh un, midang bon huhhinga chu Pathen lhen Christa chu ahile, ama kihuhhing hen, atiuve. 36, chuin asepai ho jong chu akoma ahungun, lengpiga twithu apeuvin. 37, Judate lengpa nahile, kihuhhingin, tin elnopnan abolun ahi. 38, chuin ama hi Judate lengpa ahi, tia kisun hetsahna achungvuma aumin ahi. 39, chuin akikhaiya khang gilou teni khat chun ajon houvin, Nangma Christa chu nahilou ham? Nangma kihuhhingin, keini jong neihuhhing lhon tan, ati. 40, ahivangin khatpa chun ama chu adonbut in aphoh in, Nangman Pathen jeng jong nagin lou ham? Talan thakhat mana. 41, eini hi talan man ding dolmong ihi, thilbol man bou ikisan ahi. Hichepa hi itile ima suse neilou ahi, ati. 42, chuin Jesu, nagam nalhun tengle neihe jingin, ati. 43, chuin aman ajah a, Tahbeh a peh nahi, tunia gamloupia keima toh iumkhom ding ahi, ati. Jesu thi. 44, hichu nidan gup dan ahin, chua pat chun nidan ko geijin, gam jouse chunga thim ahung jingin, nisa athim tan. 45, chule houin a pondal len chu alailunga akehlhan ahi. 46, chuin Jesun oging tah in asamin, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, atin atantai. 47, chuin sepai jalamkai chun thilsoh umchan chu amun Pathen avahchoijin, Hichepa hi michonpha tahbeh mong ahi, atitai. 48, chuin vetchah chu ve dinga hung khom mipi ho chun thilsoh umchan chengse chu amuvin, a-op bengbengin akinungle tauvin ahi. 49, chule akihetpi ho le Galilee gama kona ahin kilhonpi numei ho jong chu galkanga adingun, chuti thilsoh ho chu amu jingun ahi. Jesu long avuiju. 50, chuin veuvin, Juda kho Arimathea mi amin Joseph atiu mi phatah le chonphatah vaipo khat aumin. 51, ama chun amaho kihousomna thilbol chu joplou ahin, chule Pathen gam ngah jinga um ahin. 52, ama chu Pilat henga ahungin Jesu long chu athumin. 53, chuin alalhan tupat pon nemin atomin, amasanga koimacha koikhahna lou song kilai lhan sunga chun alupsah tan ahi. 54, hiche ni chu kigot ni ahin, chule cholngah ni kipat jong anaitan ahi. 55, chuin Galilee a kona ahin lhonpi numei ho chun anung ajuijun, lhan le along chu iti akoiju agaveuvin. 56, akinungleuvin lounam le thaonamtui akigot tauvin ahi. Chuin danthupeh dungjuijin cholngah nin akicholngah un ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.